Issin TV. Inzan neɣ lemtul i d-qqaren at zik-nni f yidrimen, qqaren-as lǧib ma yeččur ittseggim lehdur. Qqaren-as win ur nesɛi leflus, awal-is messus. Qqaren-as idrimen ttɛeddilen abrid deg lebḥer. Xilla, xilla inzan neɣ lemtul i d-ǧǧan Leqbayel f yidrimen. Lxaṭer idrimen ay aytma sɛan azal meqqren deg tudert n umdan. S yes-sen i yettɛic, s yes i yettali ccan-is gar medden, s yes i d-iqeṭṭu leḥwayeǧ. Lameɛna uqbel ad ilin yidrimen, amek i llan ttidiren yimdanen? Amek i ttemɛamalen? Deg wanida i d-nnulfan idrimen? Amek? Iwacu? Amek? Anida? Qqaren-d imusnawen, idrimen llan ahat 3000 iseggasen akka ɣer deffir. Uqbel ad d-nnulfun idrimen-agi, llan ttidiren, ttemɛamalen, ttaɣen, znuzan s wayen imi qqaren asmeskel. Asmeskel-ayini, lmeɛna-ines lebdil. Nekk i sɛiɣ xilla lbaṭaṭa, kečč i tesɛiḍ ẓrudiya, ay ak-d-fkeɣ kra n lbaṭaṭa, ay tefkeḍ annect-is n ẓrudiya. Ihi, s wakka i ttɛicen ṣṣḥab n zik-nni, s wakka-yi i d-qeṭṭun leḥwayeǧ-nsen. Annect-ayi mazal-it ar ass-ayini, nekkini cfiɣ-d asmi lliɣ d ameẓyan, ttɛiceɣ deg temnaḍt imi neqqar Imellaḥen, taɣiwant n Ferɛun, mazal ar tura xeddmen lemleḥ, mi zik akteṛ. Tura xilli i tt-ibundunin, d acu bɣan ad tt-id-ḥyun tura. Ihi nenna-d zik-nni, cfiɣ, deg tudrin i ɣ-d-izgan akka f liqrib, ticki tzad lɣella n tɛeqqayin-nsen, ama d lmecmac, d tteffaḥ, d tifirest, mi ara izid, ttasen-d ɣer ɣur-neɣ, nettbeddil-asen-tt-id s lemleḥ. Ladɣa uma deg tmurt n Ṛuman, iɛsekriyen-nsen akked ixeddamen ixeddmen ɣer ddula, ɣer lḥukuma, llan ttxelliṣen-ten s iblaṭen neɣ s teḥjurin n lemleḥ. Imi lemleḥ deg lweqt-nni ɛziz, ɣlay, yesɛa lqima, lxaṭer Lurup d tamurt i llan semmṭet, lemleḥ ittmaga-d s xilla deg tmurt i llan teḥma, am tmura-nneɣ. Imi qlil ɣur-sen, rran-tt imir deg umṭiq n wedrim, s yes i ttxelliṣen iɛsekriyen d ixeddamen i ixeddmen ɣer lḥukuma. Ladɣa s yes i d-yusa wawal d salaire s tefransist, yeɛni tacehṛit. Tacehṛit, awal n tcehṛit, salaire, ikkes-d deg lemleḥ. Ar ass-a daɣenni, tellement tamurt n Leqbayel d tamurt uzemmur d ugrur, ttasen-d daɣen mi ara ifak akka ɣer taggara n lexrif, ttasen-d Icawiyen, Aɛraben, ttawin-d deg tkamyunitin ttmer, neɣ ttawin-d lxeḍra, nettbeddil-asen-tt-id s tazart, neɣ iniɣman, neɣ ifessasen, neɣ iḥbuben, kul yiwen amek i sen-iqqar. Ihi, mazal ccɣel-ayi ar ass-ayini. D acu kan, asmeskel-ayi ur ttwid ara nettkel fell-as, lxaṭer llant teswiɛin anida ur infiɛ ara. Amedya, kečč i tesɛiḍ lbaṭaṭa, nekk sɛiɣ lbaṭaṭa. Aha, d acu ara yi-tbeddleḍ neɣ acu ara k-d-beddleɣ? Nekk i ḥwajeɣ ayen nnaṭnin. Sɛiɣ lḥaǧa n wučči, bɣiɣ ad d-aɣeɣ lḥaǧa n llebsa. Kečč ur tesɛiḍ ara, tesɛiḍ lḥaǧa n wučči am nekki. Donc, wayi d lmuckil. Amek i xedmen at zik-nni? Xemmen ad d-afen lḥaǧa illan axir usmeskel-ayini, xir n lebdil, ttbeddilen s lezraraɛ, s lkettan, s taḍuṭ, s uglim, s iblaṭen-agi icebḥanen, s iberǧuɣlan n lebḥer, les coquillages. Surtout yiwen ṣṣenf am wayini, ɛziz mliḥ mliḥ, lxaṭer qlil yerna yecbeḥ, ttɛeddin-t d icruren, qlil mliḥ mliḥ. Les Indiens daɣ deg Marikan llan wayen imi qqaren yiwen ṣṣenf ijeɣlalen daɣen qqaren-asen wampum. Ttɛeddilen-t ccɣel wecrur akka, ttɛelliqen-t deg umṭiq n yedrimen, ini-ak qqaren-d am 1800 mazal ssexdamen-t deg xilla n tmura. Imaṣriyen n zik-nni daɣenni llan ttɛeddilen-as leḥsab-is i leḥwayeǧ illan sɛant lqima, ttqeyyimen-tent s lewzen-nsent s ddheb. Kul yiwen sɛan lewzen-is, mi ur yessaweḍ ara ad imag am udrim, am tepyast n udrim. Ma la d idrimen, awqat, deg wanida i d-nnulfan, qqaren-d azal n 3000 iseggasen akka ɣer deffir mi llan yedrimen. Tapyast n yedrimen akk taqdimt i d-ufan tura, d tinna, d tipyasin i d-ufan deg tgelda imi qqaren Lidya. Tura tezga deg tmurt n la Turquie, qqaren-d leɛmer-is ittuɣal ɣer 650 iseggasen uqbel talalit n Sidna Ɛisa, yeɛni azal n lqern wis 7 uqbel talalit n Sidna Ɛisa. Teffeɣ-d deg zzman ugellid-nsen imi qqaren Alyates. Ssinna i bdant ttneqqilent-d tmura tipyasin-ayi ssexdament-tent, lammi d-kkant akkit ddunit. Ladɣa Imaziɣen daɣenni deg imezwura i ssnen idrimen, i yessexdamen idrimen. Agellid neɣ sselṭan amezwaru imaziɣen i d-iṭebɛen idrimen imaziɣen, agellid Sifaks, iɛac gar 250 d 200 uɛamayen uqbel talalit n Sidna Ɛisa, yeɛni deg lqern wis 3 uqbel ad d-ilal Sidna Ɛisa. Sin akken ttebɛen-d igelliden imaziɣen, ṭebɛen-d kul yiwen iṭbeɛ-d tapyast-is n yidrimen, ad d-itteddu tteswira-ines, yeɛni wudem-is. Deg wudem nnaṭnin n tpyast-ayini, srusan-d tteswira n ḥedd imuduren neɣ iɣersiwen ittɛicen deg Tmazɣa, amedya aɛudiw amaziɣ, lilifun, neɣ d iɣersiwen nnaṭnin. Yeɛni lḥaǧa illan mechuret s Tmazɣa, i wakken ara ad meyyzen yar tepyast d tayeḍnin deg lqima-nsent. Akken i tella tura tepyast n 10000, 20000, 5000 akkit, nuni bac ad imeyyez yiwen yar tepyast d tayeḍnin s wayen i d-yuran, s wayen i d-iṣewwren zzi-s. Lqern wis 6 deg tlalit n Sidna Ɛisa, illa daɣen ugellid d amaziɣ, isbedd tagelda-ines deg tama-ayi Waris, lǧiha Icawiyen, isem-is Mastya, ixdem-d daɣen tipyasin n yidrimen s yisem-is d tteswira-s, qqaren-d aseggas n 535 deffir talalit n Sidna Ɛisa. Ugellid Sifaks, tura tettwakteb s lluɣa, s tutlayt imi qqaren punique. Punique-ayini texleḍ tmaziɣt akked d lluɣa ifiniqiyen. Sifaks d netta i yettwaḥsaben d agellid ameqqran deg imezwura i d-isbedden tagelda, le royaume imaziɣen. Qqaren-as deg lweqt-nni Masisil, tella tamanaɣt-ines, lɛaṣima-ines, qqaren-as Siga, tura d tamdint n Ɛin Timucent. Tella teḥkem deg lḥudud n Lezzayer d Lmerruk tura, almi d qrib d Qsenṭina. Imusnawen n umezruy ttaken-as azal meqqren i tepyasin n yidrimen. Mi ara teddmeḍ tapyast n yidrimen, ad tɛelmeḍ belli tapyast-ayi tesɛa ddula, tesɛa lḥukuma i tt-id-ixedmen. Sik Imaziɣen sɛan l'État deg acḥal n leqrun aya ɣer deffir. Ma deg tepyast-nni ad tafeḍ daɣen-nni, deg tira-nni ad tɛelmeḍ d acu d lluɣa, d acu d tutlayt i ttmeslayen deg lweqt-nni, ad tɛelmeḍ d acu d ddin-is, lxaṭer ssexdamen daɣen-nni les symboles n ddin deg tepyasin n yidrimen. Deg tepyast n yidrimen daɣen ad tɛelmeḍ anda i tella tepyast-nni, sik anda i tewweḍ tmurt-ayi teḥkem. Mi ara tufiḍ kif kif snat tepyasin, yiwet tufiḍ deg la Libye, yiwet deg, c'est la même am tin yakan deg Lmerruk, sik tamurt-nni teḥkem deg temnaḍt-ayi almi d tamnaḍt-ayi. Imaziɣen deg imezwura i yesɛan tipyasin n yidrimen. Ma la d Aɛraben, Aɛraben deg zzman-nsen ur sɛin ara idrimen. Acḥal i sɛan d rruṭar f Imaziɣen f leǧnas nnaṭnin. Déjà deg zzman n Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tuɣ i d-ssexdamen idrimen ifarisiyen, idrimen n les Grecs, qqaren dinar u dirham. Deg zzman-nni n Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi i yefka yelli-s Faṭima, yuɣ-itt Sidi Ɛli, yenna-yak tura timrist neɣ imensi, lmehr, ṣṣdaq, ifka-yas s 480 dirham. Dirham-ayi d idrimen n la Grèce. Aɛraben ur tt-sɛin ara lammi i d zzman Ɛebdelmalek bnu Merwan, yeɛni lqern wis 3 deffir lhijra n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, s wamek i sɛan idrimen d agla-nsen. Mi walan idrimen n Ṛṛuman, nuni d imasiḥiyen, ssexdamen la croix, ssexdamen leḥwayeǧ, les symboles n ddin xulfen lislam, iččahen-d wulawen-nsen, nnan-as: "Ma nekkni ilaq ad nesɛu idrimen d agla-nneɣ." Sselfan-d imir la pièce n dinar n ddheb, tesɛa dinna cchada la ilaha illa Muḥemmed rasulullah, u kettben daɣen ismawen n sslaṭen, ur sɛin ara ttṣawer. Ma la d idrimen imi nsell tura s taɛrabt, dinar, dirham, rriyal, lfils, lqirc, wiyi daɣen uma d yiwen zi-sen ur illi d aɛrab. Dinar ikkes-d deg idrimen n Ṛṛuman, qqaren-as dinarius. Dirham ikkes-d deg idrimen n la Grèce, Lyunan, imi qqaren draxma. Lemmi d 1999, janvier 1999, i tekmaṣi tekcem la Grèce ɣer l'Union européenne, qqlen ssexdamen l'euro. Uma uqbel 1999, sɛan idrimen-nsen, qqaren-asen draxma. Akken illa Fransa tesɛa le franc, Lalman tesɛa le Deutsche Mark. Anagar i mazal snat n tmura tura ssexdament dinar deg l'Europe. La Yougoslavie, mi qqaren Serbia, Monténégro, akked Macédonie, la Macédonie, Lmaqdunya, mazal ssexdamen dinar. Ihi, dinar mačči n waɛraben. Akken daɣen-nni rriyal mačči n waɛraben. Rriyal ikkes-d deg Royal, deg l'Espagne. Déjà, illa tura l'équipe de sport mi qqaren Real Madrid. Real Madrid, Real meɛna-s Royal. Imaṣriyen, ṣṣerf, lǧunayh-nsen qqaren-as lqirc. Qirc daɣen d idrimen n Lalman zik-nni, qqaren-asen groschen. Llant tmura waɛraben daɣen yesɛan ṣṣerf, idrimen-nsen qqaren-as lfils. Si d-qqaren Imaṣriyen lfilus. Lfils-ayi, ikkes-d daɣen deg idrimen n la Grèce n zik-nni, qqaren-asen folis. Neqqar s teqbaylit idrimen, neqqar daɣen iṣurdiyen. Ansi d-yusa wawal iṣurdiyen? Iṣurdiyen-ayi daɣen yusan deg Lurup. Irumaniyen zik sɛan idrimen imi qqaren solidus, xilla qqaren soldi. Deg sin ɣer dayi, ddmen-tt-id Iṭelyan daɣen, qqaren soldo. Sin deg Liṭali, deg Lurup i d-kecmen ɣer Tefriqt Ugafa, Lezzayer, Tunes, Lmerruk, la Libye, neqqar surdi. Qqaren surdi, neqqar s teqbaylit iṣurdiyen. Lmeɛna-ines iqreb ɣer lmeɛna n lefransi mi qqaren solide, iqqur. Kif kif lmeɛna d wawal imi qqaren i tepyasin les Espagnols qqaren duro. Duro, yeɛni dur, iqewwa daɣen, lḥaǧa iqewwan, teqqur. Ihi, zzit i d-ikkes wawal n duro, i mazal nessexdam ar tura, neqqar 100 duro, 200 duro. Ula d Fransa mi tekcem ɣer Lezzayer, texdem-d idrimen daɣen, tessedda-d awal-ayi asurdi, am ubiyi-ayi n 50 centimes, yettqabal 10 surdi. Akk ad testeqsim imeqqranen-nneɣ, yeɛni i mazal ddren, zemmer ad wen-d-inin cfan-d akka f wawal-ayi surdi. Iṣurdiyen imaziɣen ur ḥbisen ara mi d-ikcem lislam. 1818, tella la république tamezwarut i d-iffɣen deg le monde islamique, qqaren-as Lǧumhuriya Ṭrabulsiya. La République de Tripoli i d-iffɣen deg la Libye, ixdem-itt-id yiwen d amaziɣ, qqaren-as Sliman Lbaruni, ixdem-as-d adrim d agla-s spécial, qqaren-as Lbaruniya. Akken daɣen amjahed ameqqran amaziɣ Ɛebdelkrim Lxeṭṭabi i yesbedden tagduda n Rrif deg Lmerruk. Ixdem-d Ǧumhuriyat Rrif, 1923, ixdem-d idrimen daɣen d agla-s, isemma-yasen Rrifan, akken tettwalim. Deg sin ɣer dayi, bedɛen deg tepyasin n yidrimen. Llan xeddmen-tent-id s ddheb, llan xeddmen-tent-id s lfeṭṭa, llan s nnḥas, llan s lbrunz, sɛant mkul ṣṣenf, sɛant mkul rrṣem, llan sɛant ineqqiren bac ad ishil netta ad tent-isni yiwen akka am ucrur, netta iɛelleq yiwen am ucrur, akka netta yini. Ad nesmekti kan belli idrimen n tepyasin i d-ibedɛen d imezwura uqbel idrimen n lkaɣeḍ. Idrimen n lkaɣeḍ lemmi d-nnulfan deg zzman n twacult Tang, iḥekmen tamurt n Ccinwa gar lqern wis 7 d lqern wis 10 deffir talalit n Sidna Ɛisa. Ladɣa d Ccinwa yakan i d-isnulfan lkaɣeḍ deg tazwara. Tapyast tamezwarut i yesɛan ṣṣura n wemdan, udem n wemdan, d tapyast i d-ixdem agellid ameqqran imi qqaren Alexandre le Grand. Alexandre le Grand-ayi d yiwen ugellid meẓẓiy deg leɛmert, laṣel-is n tmurt n la Macédoine, n Maqdunya. Qqaren-as déjà Iskandar Lmeqduni, akken d ameẓyan, iḥkem acḥal n tmura. Bdu-tt-id deg la Grèce, deg tmurt n la Grèce, ɣer Waɛraben, ɣer Lɛiraq, ɣer Iran, Afɣanistan, iwweḍ almi d Lhend, ihwa-d d akessar ɣer Maṣer, ciṭuḥ deg la Libye, iḥkem deg zzman-is acḥal n tmura, yettwadder lemtel ar ass-a, ibedder-it-id, yettader-it-id umezruy. Ihi d netta i d amezwaru i d-ixedmen tteswira n wudem-is deg tepyast n yidrimen. Louis, d tipyasin n ddheb, sɛant tteswira n ugellid n Fransa imi qqaren Louis. Ssin i d-yusa wawal Louis, Louisa. Nlaḥeq-d akka lxalat tulawin ttɛelliqent s tiwiztin, qqaren-as Louise. Netta Louise d ddheb, d acu d tipyasin n yidrimen n Fransa i llan zi tteswira n Louisa-yini, Louisa. Kra yellan deg ddunit ay aytma, yettdivlupi, ur yettɣama ara akkenni. Itbeɛ-d zzman anida ẓran idrimen-ayini ttɛettiben amdan, ttawin-as-d uguren, ttawin-as-d lmacakil. Acḥal d yiwen meskin ma ad iddem idrimen, ad ittergigi, ad iṭṭalay akka wala akka, ad yagad ad s-d-sqiṭɛen imukar, ad t-wten, wa s-kksen idrimen-is. Ihi, llan widak ixemmemen, ufan-d ad ssexdamen les chèques. Deg sin ɣer dayi, ufan-d daɣen la carte crédit. Aseggas 1946, teffeɣ-d la carte crédit tamezwarut. Am tidak i llan tura qqaren Visa Card, Mastercard. La carte crédit, la carte akka n plastique, tqerra-tt-id l'appareil spécial, ur yettaddam idrimen, ur ulli, ur yettaggad ara. Ihi, mi ssexdamen akka medden la carte crédit, uɣalen ishel ɣur-sen uṣerref. Ssufuɣen idrimen akter n zik-nni asmi i ssexdamen tipyasin neɣ lekwaɣeḍ n yidrimen. Lemmi uɣalen imdanen ttusayalen toujours ɣer lbanka anda i yesɛa lkunt. C'est pour ça s-qqaren la carte crédit. Tuɣal d la carte n ukridi. Ad tak-tt-terḍel lbanka bac ad taɣeḍ. U mazal tdivlupay ddunit, mazal divlupayen idrimen, ladɣa 2009 i d-ssufɣen idrimen imezwura digital. Idrimen ur netttucayt ara s ifassen-ik, anagar ma teẓriḍ-ten kan akka deg lpurṭabl neɣ deg l'ordinateur. Ttwaṣerrafen deg l'ordinateur ɣer wayeḍ-nni neɣ deg lpurṭabl ɣer wayeḍ-nni, mačči d lḥaǧa ad d-idem ufus. Widak imi qqaren lbitcoin. Acḥal i d-itebɛen imir les crypto-monnaies deffir lbitcoin-ayi, tura qqaren-d tewweḍ azal n 20000 les crypto-monnaies i yellan. U mazal ddunit teddewwir, mazal ddunit tetteddu ɣer zdat, ur neɛlim d acu ara d-innulfan azekka. Akka aytma yessetma, newwi-d amecwar deg umezruy n yidrimen, nessaram iɛjeb-awen wayen i wen-d-newwi. Ma iɛjeb-awen leqdic-ayini, bac ad nkemmel akka, fkem-aɣ-d afud s les j'aime, s les commentaires, s l'abonnement ijdiden. Neǧǧa-yawen lehna, ar timlilit ɣer la vidéo i d-iteddun, ncallah.